א גוטן אלע און ברוכים הבאים צו מיין קאנאל. היינט וויל איך רעדן וועגן א זייער שווערע און וויכטיגע טעמע. אין דעם ווידיאו וויל איך רעדן וועגן זיך נעמען דאס לעבן און שוועריגקייטן מיט מענטאלע געזונטהייט. אויב די טעמע איז צו שווער פאר איינעם צו פארנעמען אדער עס וועט אנברענגען שווערע מחשבות, ביטע מיש יעצט אוועק פון די ווידיאו און קוק אויף איינע פון מיין פאריגע אידישע ווידיאוס. עס איז אינגאנצן okay אויב ס'איז צו שווער צו הערן, און די ווידיאו איז נאר געמאכט פאר מענטשן וואס האלטן אז זיי קענען עפעס פאזיטיוועס ארויסנעמען דערפון. אויב דאס וועט נאר ברענגען ווייטאג, דעמאלטס ביטע טרעט אוועק און פאס אויף זיך. איך לייג א link צו אנדערע אידישע ווידיאוס אין די באשרייבונג. אויך וויל איך קלאר מאכן אז איך בין נישט קיין פראפעסיאנאלע אין מענטאלע געזונטהייט. איך בין נאר איינער וואס קען רעדן וועגן מיין אייגענע ערלעבענישן מיט די טעמע און האף צו העלפן איינעם. גוט, לאמיר אנפאנגען מיט די ווידיאו. איך וועל ערשט דערציילן פארוואס איך בין אנגעקומען צו רעדן דערפון. אפאר חדשים צוריק האט זיך ליידער מיין יונגערע ברודער גענומען דאס לעבן. ער האט געהייסן שמעון און איז געווען כמעט 16 יאר אלט. ער האט זיך געפלאגט כמעט זיין גאנצע לעבן אין זיך, און מיר האבן געטון אלעס וואס מיר האבן געקענט אים צו העלפן, אבער עס איז געקומען צו א צייט ווי ער האט געשפירט אז ער גייט גענוג. אויב איר פילט אז איר האט מחשבות פון זעלבסטמארד, קען די ווידיאו אייך נישט אינגאנצן העלפן. עפעס צו פארשטיין איז אז א יעדער מענטש האט זיין חשיבות, זיין פלאץ אינעם וועלט ווי ער קען זיך טרעפן. א פלאץ ווי ער געהערט, א פלאץ בשלום, א פלאץ ווי ער פילט ליבשאפט פאר זיך און פארן וועלט. און אויב ער פילט נישט אזוי איז עס וויכטיג ארויסצורופן צו משפחה, חברים אדער טעראפיסטן. היינט צוטאגס איז דא אזויפיל אינערליכע היילונג מעטאדן, אזויפיל לעכטיגקייט מיט וואס מען קען זיך שטארקן. די ווידיאו איז מער געמאכט פאר משפחה, חברים אדער קאלעגן פון א מענטש וואס ווייזט אזעלכע סימנים. דאס איז זיי צו העלפן און אויפמערקזאם מאכן אז ס'קען זיין אז זייער חבר גייט דאס אדורך. סיי אז זיי זאלן קענען זיין איינער וואס האלט דעם מענטש ביים לעבן, אז זיי זאלן קענען דארט זיין פאר זיי מיט ליבשאפט, און זיי קענען ווייזן לעבנס ציל און מיינונג. האבן א ציל און מיינונג איז די עיקר וואס גיבט א מענטש לעכטיגקייט און א סיבה פארוואס צו לעבן. דאס איז פארוואס איך מאך דעם ווידיאו. צו העלפן די מענטשן ארום א מענטש וואס גייט אזאנס אדורך, זיי צו קענען פארשטיין און העלפן. איך וועל לייגן מער אינפארמאציע ווי מען קען טרעפן הילף אינעם באשרייבונג. מיר האבן נישט געקענט ראטעווען מיין ברודער, אבער אפשר קען דער תיקף אנקומען צו איינעם וואס דארף עס עכט הערן. און אפשר קען עס העלפן מענטשן וואס האבן איינער אין זייער לעבן וואס פלאגט זיך מיט אזעלכע קאמפן. שמעון איז געווען א זייער קלוגע יונגל. ער האט פארשטאנען די וועלט אין א טיפע וועג ווי אנדערע מענטשן האבן נישט געקענט פארשטיין. ער האט פארשטאנען פיזיק, פילאסאפיע און פסיכאלאגיע ממש ווי אן אלטער מאן וואס לערנט דאס שוין יארן לאנג. אין א וועג איז ער געווען אן אלטער מאן. אן אלטער מאן אינעם גוף פון א 15 יאריגע. ער האט ליב געהאט צו מאכן טורעמס מיט קארטלעך, צו ליינען ביכער, שפאצירן אין וואלד, און פראגראמען שפילן אויפן קאמפיוטער. ער האט אויך ליב געהאט צו פייפן און האט אפילו אויפגעקומען מיט א פייפעדיגע שפראך מיט מיין אנדערע ברודער. עס איז אים שטענדיג שווער געווען צו מאכן חברים און זיך באקענען מיט אנדערע קינדער זיין אייגענע עלטער. גראדע, אזא מענטש ווי שמעון איז שווער צו באשרייבן. ער איז געווען ערנסט און קלוג. ער האט נישט ליב געהאט נארישקייטן, אבער ער האט אייביג געהאט עפעס צו זאגן וואס האט אונז אלע געמאכט לאכן. און נאך א זאך וועגן שמעון איז אז ער האט אייביג געוויזן כבוד צו אנדערע מענטשן. ער האט נישט ליב געהאט צו בארעדן מענטשן, און אויב א שמועס וואלט זיך געדרייט אין אזא וועג, וואלט ער שטיל געבליבן. ער האט זיך אויפגעפירט כבוד'יג רעדן צו אנדערע מענטשן, און ער וואלט נישט גע'חלומ'ט פון וויי טון נאך א מענטש. אזא ספעציעלע מענטש איז שווער צו פארגעסן, און איך בין מזל'דיג צו קענען זאגן אז איך בין זיין שוועסטער. מיין ברודער איז נישט די איינציגער וואס פילט אזוי. אסאך מענטשן גייען אדורך וואס מיין ברודער איז אדורכגעגאנגען. עס איז נישט שטענדיג קלאר פארוואס איינער פילט זיך אזוי. עס גייט טיפער פון נאר וואס מען קען זען. מיין ברודער איז געווען אזוי קלוג, מיט אזויפיל חן, און אן אמת'דיגע גוטע מענטש. אבער ער האט זיך שטענדיג געפילט ארויס פון פלאץ, האט זיך געפלאגט מיט אנדערע מענטשן, און ער האט כמעט קיין איינמאל נישט געזען זיין אייגענע ווערד. אויב איינער פלאגט זיך איז עס נישט עפעס צו באהאלטן אדער עפעס איבער זיך צו שעמען. עס זענען דא מענטשן אייך צו העלפן, און עס איז דא א וועג זיך צו פארבעסערן, צו טרעפן היילונג און זיך בעסער פילן. ווייל איר פילט יעצט אזוי, מוז דאס נישט זיין אייער גאנצע צוקונפט. עס איז דא הילף, עס איז דא האפנונג, און עס איז דא א לעבן מיט שלום. און דאס איז נישט ווייניגער וויכטיג ווי קערפערליכע געזונטהייט. מיין ברודער, ווי אסאך מענטשן, האט נישט געקלויבן אזוי צו זיין. ער האט געהאט א קראנקהייט, אבער איין וואס איז נישט אזוי גרינג צו זען מיט'ן אויג. פונקט ווי קערפערליכע קראנקהייטן וואס שטאטליך ברענגען איינעם צום טויט, האט די מענטאלע קראנקהייט געברענגט מיין ברודער צום טויט. מענטשן וואס ליידן דערפון ברויכן ליבשאפט און אויפפאסונג, נישט צו זיין פארשעמט אדער פארגעסן. עס איז גוט פאר מענטשן וואס ליידן און פאר מענטשן אין זייער לעבן צו וויסן אז דאס מוז נישט זיין פאר אייביג. מען קען זיך היילן פאר עס קומט צו די סוף. נישט נאר דעם, נאר מען קען ארויסקומען דערפון און שיינען מער מיט אפילו געטראכט איז מעגליך. מיט די ריכטיגע מעדיצינען, קערפערליכע מעדיצינען און עמאציאנאלע מעדיצינען, קען מען ארויסקומען פון די שווערע צייט און לעבן לעבן ווי עס דארף צו זיין. אויב מען וויל עס כאפן גענוג שנעל, נישט נאר אין זיך אבער אויך אין אנדערע מענטשן, וועלכע סימנים זאל מען האלטן אן אויג אויף? דאס זענען אפאר סימנים וואס מען קען זען אין משפחה אדער חברים וואס פלאגן זיך מיט זייער מענטאלע געזונטהייט. נישט א יעדער וואס פלאגט זיך ווייזט אלע סימנים. ערשט, זיי האלטן זיך אוועק פון אנדערע מענטשן און ביישטיין צו זיין אליין כמעט אייביג. צוויי, זיי האבן נישט הנאה פון טון זאכן וואס זיי האבן געווענליך הנאה פון, אדער זיי אינטערעסירן זיך בכלל אין גארנישט. דריי, טוישן אין אפעטיט, צופיל אדער צו ווייניג עסן. אנדערע סימנים קענען זיין אז זיי זענען אייביג מיד און ווילן נאר שלאפן, אדער אז זיי קענען בכלל נישט איינשלאפן. זיי נוצן אלקאהאל אדער אנדערע סחורות זיך צו העלפן אריבערמאכן די טאג, אדער אז מען קען זען פלעקן ווי שניטן אדער ברענען אויף זייער קערפער וואס קען זיין א סימן פון זיך וויי טון. סימנים אז איינער האט זיך אפגעמאכט אז זיי זענען גרייט צו שטארבן קענען זיין אז זיי געבן אוועק זאכן וואס מיינען אסאך צו זיי אז משפחה זאל קענען פאסן אויף עס ווען זיי זענען אוועק. רעדן פון לעבן אין א זייער נעגאטיווישע וועג אדער אז זיי האלטן אפ אנדערע מענטשן און אז אנדערע מענטשן וואלט עס בעסער געווען אן זיי. אויך אויב זיי זאגן אויף ווידערזען אין א זייער פלוצליכער און נישט געווענליכע וועג. די סימן וואס די מערסטע פון מענטשן ערווארטן נישט איז אז איינער פאנגט אן צו ווערן בעסער. אויב פלוצלינג איינער וואס איז ארומגעגאנגען פארזויערט פאר א לאנגע צייט פאנגט אן אויסצוזען רואיג אדער אפילו שמייכלדיג קען עס זיין א סימן אז זיי ווייסן אז זייער צער וועט זיך שוין כמעט ענדיגן. דאס מיינט אויך אז זיי האבן מן הסתם שוין א פלאן און עס איז נישט דא צייט צו ווארטן. דאס איז וואס האט פאסירט מיט מיין ברודער. אין די לעצטע שטיק צייט האבן מיר געכאפט אז ער פארברענגט מער צייט מיט אונז, האט מער צו זאגן און רוקט זיך מער. דאס איז פארוואס קיינער האט נישט ערווארטן וואס איז געקומען. איך וויל אויך קלאר מאכן אז נישט אייביג ווען איינער פאנגט אן אויסצוזען צופרידן אז עס מיינט אז ער איז אין אזא מצב, אבער ס'גוט צו וויסן. ווען ס'קומט צו געזעגענען קען עס שווער זיין צו פארשטיין ווען איז די לעצטע מאל. איך בין די איינציגסטע פון מיין משפחה וואס האט געהאט די מעגליכקייט צו זיך נארמאל געזעגענען מיט אים. איך בין געפארן אויף א רייזע און פאר איך בין ארויסגעפארן האב איך אים ארומגענומען, געזאגט אויף ווידערזען און אז איך האב אים ליב. ווען איך בין צוריק געקומען איז ער שוין געווען אוועק. עס פילט גוט צו וויסן אז דאס איז די לעצטע זאך וואס איך האב געזאגט צו אים, אויסער די פאר ווערטער וואס איך האב גערעדט מיט אים איבער די טעלעפאן פון דערווייטנס. אויב מען זעט די סימנים אויף איינעם, וואס קען מען טון דערוועגן? ערשט איז גוט צו וויסן נישט צוצוקומען צו דעם מענטש אין א שרייעדיגע וועג אדער א וועג פון זיי שילדן. הער צו וואס זיי האבן צו זאגן און הער זיי עכט אויס. אן משפט, אן קיין עצות. זיי זוכן זיך נישט יעצט צו ווערן געראטעוועט. זיי ווילן נאר פילן אז איינער איז דארט מיט זיי און אז זייער שטימע ווערט געהערט. אויב די מענטש איז רואיג, קען מען אין א רואיגע קול פרעגן אויב די מענטש איז אפן צו הילף און אין וועלכע וועג. עס איז אויך הילפרייך אויסצוגעפינען, מיט א גראדע קאפ, אויב די מענטש איז אין א סכנות'דיגע פלאץ אינעם אויגנבליק. אויב יא, איז א גוטע עצה זיי צו באגלייטן צום האשפיטאל אז זיי זאלן קענען האבן די שטיצונג זיי דארפן גלייך דארט. און איר קענט דארט זיין פאר זיי אין זייער צייט פון היילונג מיט ליבשאפט און פארשטאנד. מער פון אלעמען, פארגעס נישט צו דערמאנען דעם מענטש וויפיל ער מיינט צו דיר און ווי וויכטיג ער איז אין דעם וועלט. עס זענען נישט דא צוויי מענטשן די זעלבע און ער האט א ציל, עפעס וואס ער דארף צו ברענגען צו די וועלט וואס קיין איינער אנדערש קען. אויב עלטערן ווילן האבן מער אינפארמאציע וויאזוי זיי קענען שטיצן זייער קינד וואס פלאגט זיך אזוי. איז דא א נייע מקור פאר דעם וואס מיין עלטערן האבן אנגעפאנגען. דארט איז דא אסאך הילף פאר עלטערן וואס האבן א קינד אין אזא פלאץ אז זיי זאלן קענען זיין נוצליך און הילפרייך צו זיי. עס איז אזוי גרינג צו זיין צומישט און נישט וויסן וואס צו זאגן אדער טון, אבער מיט די ארגאניזאציע קען עס בעסער זיין. איך לאז א לינק דערצו אינעם באשרייבונג. א לעצטע זאך וואס איך וויל ארויסברענגען איז די וויכטיגקייט פונעם רעדן וועגן דעם טעמע. עס זענען ליידער דא אסאך מעשות ווי מיין ברודער'ס, אבער עס איז דא א ריזיגע סטיגמע ארום דעם. די משפחה האט מורא צו פארשעמען די נשמה פון דעם מענטש, און גיבט ארויס אז זיי זענען א נפטר געווארן אין א אוטא אומפאל אדער דורך א הארץ אטאק. עס איז שווער צו רעדן דערפון און צוצוגעבן צו דעם אמת, אבער עס איז אויך וויכטיג. אוועקנעמען די סטיגמע פון בעטן פאר הילף און רעדן ווען מען פילט אזוי, וועט אפהאלטן אנדערע מענטשן וואס ליידן פון נעמען זייער לעבן אינעם צוקונפט. און דאס איז די אמת'דיגע וועג פון מכבד זיין די נשמות פון די וואס מיר האבן פארלוירן אין די וועג. איך וויל ענדיגן מיט רעדן פון האפנונג. אזעלכע צער איז שווער צו טיילן, אבער מיט די ריכטיגע הילף קען מען דאס איבערקומען. אויב איר ווילט צינדן א לעכט לעילוי נשמת מיין ברודער אדער דאווענען פאר זיין נשמה, קען מען זאגן זיין נאמען, שמעון בן אברהם עזריאל. א דאנק פאר אייער צייט און פארן הערן. פאסט אויף אייך און איך האף אייך צו זען אין מיינע קומענדיגע ווידיאוס. אויף ווידערזען!